Bab 19, hari itu angin sejuk menghembus kuat di Lombong. Tetapi seolah-olah cuaca tidak mempedulikan suasana hati kami. Abby dan Ilan tidak kelihatan seceria biasa. Ada sesuatu yang mengganggu mereka, dan aku pun dapat merasakannya. Mungkin ia hanya perasaan aku, tetapi aku tahu ada sesuatu yang buruk sedang menanti. Tiba-tiba, Darren muncul. Lelaki itu memang sudah lama menjadi duri dalam daging, terutamanya bagi Abby dan Ilan. Setiap kali mereka berdua berada di sekitar Lombong, Darren akan berada di sana, mencari alasan untuk mengejek, mencemuh, atau bahkan lebih buruk, mengancam mereka. Dan hari itu, dia benar-benar tidak dapat menahan diri. Abby, Ilan. Darren bersuara dengan nada yang penuh jijik, memanggil nama mereka dengan penuh penghinaan. Apa kabar? Masih bercinta sesama lelaki ya? Cukup malang kau berdua, katanya dengan senyuman sinis yang melebar. Aku dapat lihat Abby menggigit bibirnya. Wajahnya mula merah, tetapi dia coba menahan diri. Ilan pula tidak berkata apa-apa, hanya menundukkan kepala, menahan rasa sakitnya. Aku tahu betul dia tidak suka berhadapan dengan lelaki ini, tetapi Darren terus menggali luka mereka. Kenapa? Takkan kau tak suka lihat lelaki sepertimu dengan lelaki lain? Atau kau cuma malu nak tunjukkan betapa jijiknya kau? Darren menambah, matanya berkilat-kilat dengan kebencian. Aku cuma nak lihat betapa jatuhnya harga diri kau, Abby. Abby yang biasanya pendiam, tiba-tiba melepaskan amarahnya. Cukup, Darren. Kau dah terlalu jauh. Dia menjerit dengan suara yang bergema. Langkahnya maju, dan seketika itu juga aku tahu dia tidak akan membiarkan Darren terus bercakap seperti itu. Darren hanya ketawa, seperti tidak mempedulikan kata-kata Abby. Apa? Nak ajar aku pelajaran? Kau hanya lelaki tak berguna yang cuma tahu bersembunyi di belakang Ilan. Tidak sempat Abby berkata apa-apa lagi, Darren melangkah dekat, menolak dada Abby dengan kasar. Apa kau rasa, Abby? Masih rasa jantan? Suara Darren penuh ejekan dan wajahnya semakin dekat dengan wajah Abby. Abby tidak dapat menahan lagi. Dengan kekuatan yang ada, dia mendorong Darren dengan sekuat hati. Darren terhuyung hayang ke belakang, tetapi tidak sempat mengimbangi tubuhnya. Kepalanya terhantuk kuat pada batu besar di tanah, dan bunyi itu sangat keras. Tiba-tiba tubuhnya terkulai, tidak bergerak. Darah mula mengalir dari kepalanya, membasahi batu yang menjadi saksi kejatuhan itu. Suasana menjadi beku. Bunyi kepalanya terhantuk pada batu masih terngiang-ngiang di telingaku, bergema dalam kesunyian yang tiba-tiba. Semua orang di sekeliling terdiam, mata mereka membulat, seakan-akan coba memahami apa yang baru saja berlaku. Abby berdiri kaku, nafasnya pendek-pendek. Wajahnya yang tadi dipenuhi kemarahan, kini berubah menjadi kosong, seolah-olah dia sendiri tidak percaya dengan apa yang telah dilakukan. Ilan melangkah ke depan, matanya melirik antara Abby dan tubuh Darren yang terbaring tidak bergerak di atas tanah berbatu. Darren? Salah seorang lelaki yang berada berhampiran segera berlutut, menepuk bahu Darren dengan cemas. Tiada reaksi. Dia menggoncang tubuh lelaki itu dengan lebih kuat, tetapi Darren tetap tidak bergerak. Hei, bangunlah! Jangan main-main. Beberapa orang lagi mula berkumpul, membongkok untuk memeriksa keadaan Darren. Seorang lelaki menyentuh lehernya, mencari denyut nadi. Seketik wajahnya berubah menjadi pucat. Dia. Lelaki itu menelan air liur, suaranya tersekat. Dia dah mati. Keheningan yang tadi menyelimuti kawasan Lombong pecah serta-merta. Seseorang mengumpat kuat, seorang lagi terduduk dengan wajah penuh keterkejutan. Bisikan-bisikan panik mula memenuhi udara. Ada yang mundur beberapa langkah, seakan-akan takut berada terlalu dekat dengan mayat Darren, tetapi ada juga yang mula memandang Abby dengan mata merah menyala. Dia mati? Suara keras bergema di antara orang ramai. Abby yang tolak dia bunuh Darren. Seorang lelaki bertubuh besar, salah seorang kawan Darren, maju ke depan dengan ekspresi berang. Kau memang dah lama patut mampus, Abby. Dari dulu lagi, kau dan Ilan bawa sial ke tempat ni. Lelaki itu marah dengan kepalan tangan yang sudah terangkat, bersedia untuk menghentam Abby. Beberapa lelaki lain mengikut langkahnya, seolah-olah mereka semua telah mencapai kata sepakat. Abby harus dihukum di situ juga. Aku tersentak. Badanku mengeras, jantungku berdegup kencang. Aku ingin bergerak, ingin melakukan sesuatu, tetapi kakiku terasa berat. Namun, sebelum mereka sempat menyerang, suara berat dan berwibawa menghempas suasana. Cukup, semua orang terhenti. Lelaki tua yang dikenali sebagai Pak Kiram, salah seorang pekerja paling lama di Lombong itu, melangkah ke hadapan. Wajahnya tenang, tetapi penuh ketegasan. Garis-garis kedutannya menambah kewibawaan pada suaranya.
Dia memandang sekeliling dengan mata tajam sebelum mengalihkan pandangannya kepada mayat Darren. Biar aku lihat. Suaranya tidak meninggi tetapi cukup kuat untuk didengar semua orang. Dia berlutut di sisi Darren, meletakkan telapak tangannya ke atas dada lelaki itu sebelum menggeleng perlahan. Dia memang sudah mati. Orang ramai semakin berbisik sesama sendiri. Ada yang kelihatan marah, ada juga yang kelihatan takut. Pak Kiram berdiri semula, membetulkan penutup kepalanya yang sedikit sengit. Aku tahu Darren bukan lelaki yang baik. Kalian semua tahu, selama ini dia sendiri yang suka mencari pasal, bukan? Kata-kata itu membuatkan beberapa orang yang tadi berang mulai teragak-agak. Mereka saling berpandangan, tetapi kemarahan masih belum reda sepenuhnya. Seorang lelaki menggerutu, "Tapi Abby yang bunuh dia. Kita tak boleh biarkan perkara ini begitu sahaja." Pak Kiram menarik nafas dalam. "Kalian nak pukul dia? Nak bunuh dia di sini juga?" Matanya menatap orang ramai dengan dingin. "Kalau begitu, kalian tak ubah seperti Darren sendiri." Kata-kata itu menikam semua yang mendengar. Beberapa orang menundukkan kepala, sementara yang lain mengalihkan pandangan ke arah lain. Pak Kiram berpaling kepada Abby, kemudian kepada Ilan dan aku. "Pergi," katanya, suaranya masih tegas tetapi lebih perlahan kali ini. Sebelum mereka berubah pikiran. Aku tidak menunggu lama. Dengan tangan yang menggigil, aku menarik lengan Abby dan Ilan. "Cepat!" Tanpa menoleh ke belakang kami berlari. Kami tidak tahu kemana, tetapi yang pasti kami tidak boleh tinggal di sini lagi.